Roman. Ari, mai Kalikelekele, Kenson one doctor out of Mateni. Where are you right now? I'm in the house. Are you standing up or still hugging? Hugging qori na vivadu, man. Sa iko sa totovi tiko kei Edwin. Sega, ina tamata qori na qilaisu. You still in Nadi? No, yadra. Yadra vinaka. Yadra, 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 yadra. Baca vina draki mai Suva. Suva na gauna qo, Babu, sa vakatuloaloa na lomalagi, cloudy sara ga qai sa tau na uca. E? Tau tiko na uca i Suva. Ani, Michael, i ke tale ga vakalailai, but I think it's gonna be lovely weather very soon. Io, e? Io, sa bogi, sa batabata sara ga, man. Ba, au kila, ba. Au kila sa curumi au na dagi batabata. Au kila sa curumi iko na cawa mai ra. Wara na cockroach, a. Na cawa ni cawi sa curumi iko, na cawa ni cawi. Sa na gauna qo sa block na ucuna. Io. Sa block na uluna, sa na ka, na cava qo na daligana, sa block na batabata na, Michael. Everywhere, everywhere sa block tiko. Ha, everywhere block right now, Michael. Ke bale ko iko sa batabata, kana quwawa. Block kece re. Ai? Bap re, bap. Isa, batabata tiko mai Suva re. Suva sa toso vinaka tiko na cakacaka vakamalua, but na weather ga, it's not on our side this morning. Sa lako mai na dagi, dagi, re. Levu na dagi kaukauwa, qai sa tau tiko na uca in Suva right now. Sa tiko so na latest story sa na qori sega? Sega, sega ni dua na latest story sa tiko. Keirau sa Keirau sa vinakata na story mai keri re. Keirau sa lako sobu na noa. Keirau sa lako sobu na market. Kau sa raica na Roko sa talking to one Indian girl, e? Keirau sa via, sa so na ka sa tukuna mai vei keirau na lewe ni India qori. Keirau sa sega ni kila, but we want to ask you. Qori. Taro mada. Kevaka keirau sa lako nikua, kevaka keirau sa via tukuna vua na gone lewe ni India, "You look so beautiful," in Hindi. How do we say it? Me va India. Aha, "You look so beautiful." अरे तुम बहुत सुंदर लगता। You बहुत सुंदर लगता। नहीं, you, तुम। Oh, तुम। हाँ। तुम is you. हाँ। Oh, तुम बहुत सुंदर, swim करो हम fish. Ni sa tukuna boat. Ni sa tukuna boat. Ko iko tukuna tale, "You look so beautiful." तुम बहुत सुंदर। तुम बहुत सुंदर, सुंदर। सुंदर cava? लड़की कौन हम तेरे, हम तेरे का। Io. Kila na sere ni Sedi Fly Banuve. तुम हमसे बहुत सुंदर जवानी. Kila na sere ya? Ia, ia. Io, play taka na sere qori e tukuna tiko na yalewa ni sa ba lewa rui vinaka. Kevaka keirau sa via tarogi koya tale na taro qo, are you married or single? तुम शादी बनाओ कि single बैठो? तुम शादी बनाओ. तुम शादी बनाओ, cava tale? कि. कि शादी बैठो. कि शादी बैठो. Kai mo ko sa raici ko lolo sa na va mai vaqo. Kali palegi. Tevoro! Ei! Nei, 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 nei. Baleta keirau sa lako nanoa, keirau sa sotava dua na yalewa ni India sa tiko cakacaka na, sa cakacaka tiko ke dua na sitoa na Mark Street. Sa talanoa vata na Roko, ko sa raica, sa vaka, "Ei, Roko, ko cei qori?" Ko dua na friend makawa, but ko ka sa vosa tiko, sega ni vosa vinaka va English, sa English vakalailai, kitaka vosa va India na. Keirau sa via kila so na vosa na Hindi language. So me keirau vosa vei koya nikua me ko ka me qai kila keirau sa kila tiko so na vosa va India. Ko qo marama ni India rairai vinaka, sa lipstick na gusuna, sa lipstick tale tiko ga na mata. E? Na mata tale ga sa lipstick, makeup re. Michael, ko iko sega ni bulica na vosa va India, ko iko me bulica na vosa va China. Sega e, sega e, sega e. Baleta sega e, baleta levu na gauna au rogoca tiko, iko dau tobo, sega ni tobo, iko dau laurai tiko na massage parlour, na? Sega e. Ko qo. Ko iko mai bulica na vosa va China, qai lako mai sa na qo Nadi sa levu na job nomu ko iko re. Cava qori? Oi, ko ga qo na vuna iko sa lako tiko vakalevu i Nadi, na? Sa levu na kai China. Sega, sega. Are mai cakacaka mai ke, Maikeli, ko yau mai. A bei ha, cava qo sa savasava na uluqu na butoqu ka kina. Io, ko iko sa kila vakacava ni sa levu na kai China i Nadi? I vei? Ko sa levu na lewe ni China i Nadi? Sa kila vakacava? Are, era ko yau raica are mai Tiga. Oi. Keirau na nomu ko sa masi tiko veisiga re. So, a cava ko iko sa vosa vei lewe ni Idia, ro ko cei na lewe ni Idia re? Ai? A ko dua na lewe ni Idia sa tiko ke na Max ni dua na store ke. Max ni? O cei na yacana? Karisma, Karisma. Karisma na yacana. Ba, pre, pap. Bayadra, bayadra mada vei Karisma. Ko sa varogo tiko na gauna qo? Ia, ia. अच्छा करिश्मा, तुम कभी अगर सुनता है हमें, बहुत बहुत good morning. देखना, ये जो ना लड़का रोको, उससे बात करता, तुम बहुत बच के रहना। Ei, na cava ko iko sa tukuna vei Karisma? Raica. A cava ka raica? Ni ko na lako mai ko sa kila tiko vosa vakaIdia, ko iko sa la spoil au, e? Play mada na sere vei dua na Karisma, play mada na sere na Suragni. Tukuna vei Karisma, nomu karua o Suragni. Kau sa via kila na cava ko iko sa tukuna vei Karisma? Sega, Maikeli, kua ni tukuna vei Roko, ko sa tukuna ko e qarauni na tamata qori, qori na conman levu. Okay, Babu, sa rau dola talanoa mada mai. Maikeli. Io. Mataka qo e qo e talanoa qo sa via taumate tiko vakalailai, man. Sa via raica na vuniwai, ko sa kerekere ko iko rawa ni via send-taka dua na vuniwai me rai dula ko yau. Acha, right. Kakua leqa Babu, ko sa oti qo sa qiri na doctor me lako yani. I vei na vanua i Nadi sa tiko ko iko? Ko sa tiko qo Wailoloa. Bap re bap. Wailoloa, you right on the beach right now? Or inside the room? Ni sa tiko loma ni vale, Maikeli, cava tiko na beach, beach qori me sa batabata re. Okay, Babu, very, very cold, Maikeli, yeah, very, very cold. Okay, thank you very much, Babu. Thank you very much. Mataka, cha. Vinaka. Na Babu Cameme, namaka ena siga.